Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыр блогер, эдэр ийэ Дарина Ноговицына. Дарина, үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дарина түөрт оҕолоох Марианна Анатольевна уонна Дмитрий Васильевич Поповтар дьиэ кэргэттэригэр бастакы оҕоннон төрөөбүтэ. Төрөппүттэрэ култуура эйгэлээх идэлэринэн хореографтар буолан, кыра эрдэҕиттэн дьарыктанан, үҥкүүлүүр, ыллыыр дьоҕурдаах. Ньурбатааҕы лицейи ситиһиилээхтик бүтэрэн, журналист идэтигэр үөрэммит. Кэргэнэ Петр Иванович Ноговицын физика учуутала, республикаҕа биллэр ситиһиилэрдээх бастыҥ учуутал, уоллара Ваня алта саастаах. Дарина оҕотун көрөн олорор да буоллар, барыга бары дьоҕурдаах кыыс бириэмэтин таах ыыппат. НВК ханаалыгар тахсар үҥкүүлэ, Кубок НВК волейболга күрэхтэрин финалистара, Омоон суоллар сериалга биир бастыҥ оруолу оонньоон дьон хараҕар хатаммыта. Туохтан да толлон турбаппын, сатаабаппын сатыырга үөрэнэбин. Олохпор бэйэм суолбун буларга кыһаллабын диэн санаатын үллэстэр. Дьэ эрэ, биһиги оттон буоларын курдук аан бастаан тугу астыырбытын көрөөччүлэрбитигэр этэн кэбиһиэххэ. Биһиги туох итальянская кухня, пицца уонна бу кекс с бананом диэн. Эти кекс с бананом бэйэм айбыт рецепт. Бэйэм Көрүөхпүт аһаа минньигэс кекс уонна икки араас биһиги пицца оҥоруохпут. Биирэ балана острый, биирэ балана обычный. Чаҕылыкка. Бу манна буллаҕына бэлэм тесте ыллыбыт дии. Аха, бэлэм тесте. Та бу туох те удобный ба бэлэм тесте тойдаххана били өрбай тууда хайхатаабаккын. Буккуя хайыгын. Мен туга хөбүлүүм били түргэни, тарҕаны, өрбайка тэһэригин не хөбүлээппин. Ол иһин билен просто готовый ылабын, онна раскаткалаан бараммын хайыбын. Сразу оҥоробун диye курдук. Түргэн маадык оҥоһулла пицца. Бу дороһота хоох дии? Дороһолаах. Бу дороһолаах. Ну, дороһота хоох каме оҥорук Бу слоеное тесто. Слоеное тесто плюха диэн били, во-первых, минньигэс, любой туохха басар десертка, пиццаҕа инга. Онно туох чараас игин буолар. Начинка буоллаҕына араас буолар. Начинка буоллаҕына ким тугу сөбүлүүрүнэн дии. Халбаһыы, помидор, сыр, пармезан, онно бу оҕурсу, тустаах, онно туох халапеньо диэн бар. Халапеньо диэн туох острый перец. Биирин балана острый кынахпыт, биирин была обычный. Дьэ, биһиги Даринаны кытары күндү көрөөччүлэр киһини оттон көрөн бэккэ билэргит буолуо омоон суоллар диэн олус үчүгэй астык уонна элбэх көрөөччү кутун туппут сериалга дьэ оонньоон турардаах онтон хаҕалыахха дии ким тахсыбытай эйигин хантан көрөн билэн Да бастатан туран ким Туярка, главный герой били Туяра Эверства. Били харга ороон толорбута ди. Кини валлаана бастыкы били режиссер бут Радомир Томский, это кини валлаана биир кыз били второстепенный роль надо диэбитэ. Сюжетка касается каратык били участковой кэргэнэ кэргэнэ, ну гражданской, били официальный брак пободах. Ол кыз били городская, били чуть-чуть стервозная имбая, короче, он типа аштах диэбиттэр буолаа, то он басаан диэбитэ, он Туталлылар да? Туталлылар, аха. Кастинг ааспытым, он сразу тулбуттар. Отон эйиэхэ холобура оролуҥ маннык буолуохтаах диэн быһаарбыттарыгар тутуһа билисти. Көбүлэһэн бу. Простой героиня оонньуур мне ханаар простой. Но имеется в виду, били, положительная, игин, да, это все мы умеем, ди. А то, били, мы более ыарахан характердаах, били, более дерзкой, да, научил это, он мне ханаар, он ол характерин тириэрдэр ордук ыарахан дии Но мне кажется, мен эти справилась. Наачыдык оонньообутун аха. Онтон дьэ көрөөччүлэр хайдах ылыннылар эйиэхэ баҕар этэллэрэ буолуо дьэ. Тун нормально. Оонор улун оонньоотун диэбэттэр. Э, ох, нет. Но били социальный хитим хуриячылар. Холобур, мен героиням как будто били деревня кэлбитигэригин тоҕо тиийэн кэллин иин диэн бэбэ хуриячылар. Онну даже бар это, хэп. Ол иһин тон дьикти диһанаабыт. Даже бэбэ хуриячылар. Сценарий была диэн. Ол иһин эн мне бар это. Олатын наһаа үчүгэй итэҕэтиилээхтик оонньообуккут көрөөччүлэр эһигитин били оруол курдук. Оруол эһиги бэйэҕит курдук ылыналлар дии. Блин, балана туох кутабыт? Кетчуп соус. Аха, дьэ ол кэнниттэн улсаал көрөн билэллэр эйин буолуо дии. А, тон билэллэр аха, паркаҕа эйин Отон больше по сериалу билбэттэр, дьаһаныбын. Больше тугунан билэллэр били. Социальный хитимнөҥү. Эти сериалга оонньообутун кэнниттэн өссө ыҥырдылар да. Ханнымыт оонньоотун? Туохха да, сериалларга да. Сериалларга, киинэҕэ. Уох, пока ыҥыраликтэр. Онтон Туохха боһоторутаата туохха кыттыбытым үҥкүүлээ проектка. Онно буллаана били НВК-га онно кыттыбытым диэххэ. Били уже больше не по сериалам, а били передача проекторны Ол курдук үҥкүүлээ проекка кыттан турар Дарина өссө Кубок НВК Оннук кэбистин да? Оннан кэбистим, аха. Атын Кубок НВК бу сылга иккис төгүлүн ытыллыбыта хаҥа. Бэйэм былаан оскуолардахпыттан дьарыктанарбын хөбүлүүбүн, но били профессионально буотахпы. Гынан баран хөбүлүү спортум, хаам хөбүлүү спортум волейбол. Дьонон оннун ырбыттара. Он, конечно, үөрі көтө хөбүлэстаам. Хайдах эбитий проекттарга кыттар? Үчүгэй. Тамиханаар хаамы главное били бэҕэнэн булуккун надо. Ону маны тугу да маннык бэҕэн атын киһи курдук көрдөрбөккө бэҕэн сылдьаан онно төһө кыаххын көрдөр хатыгын бут. Холо мен булана үҥкүлээ проекка бэйэм оҕо сылдьан үҥкүлээбитим. Ол иһин миэхэ били наһаа тохтук били биллибэтэҕэ били ыарахан баҕайы индих баппын. Волейбол эмиэ. Аха, спасибо. Эчиллэһэ дьөп булаҥын. Отондук бу. Били холобур ноль эбитим болор, оччо ыарахан буолуо Аны Дарина идэҕинэн журналисткын. Аха. Үлэлээн көрдүҥ дуо? Хуох, честно говоря, үлэлээтаҕым били 2015 сыллаахха Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университекка туохаптар отделение журналистики. Онно кыһыл дипломунан бүтэрбитим. 2019 сыллаахха ол кэннэ ровно беременный буолбутум. Онтон оҕом, оказывается, потом диагнозтаах буолбута, дьолну потом костехпит. Вот, ол кэннэ оттон идэбинэн үлэлээбэтэҕим. Билэрим диэн практиканы эрэ барбытым. Туохха радио барбытым, ити Березин Максимна. Уонна кимиэхэ туохха телевидениеҕа, Ньурбаҕа. Ону манна эмиэ туохха НВК-ҕа били новостной. Ол иһин монтажтыыбын иинити. Били маннык туоҕын ылар интервьюну ылааччым. Ордук хайдах темаларга күстээххиний, ордук тугу оҥоруоххун сөбөбүтүй? Уонна журналистикан бу блоккун ыытаргар наһаа көмөлөһөр быһалаах дии. Аты көмөлөһөр анна туох били более камераны да куттамаппын. Били телефон камерата бу тем более ол иһин хайдах баарбынан хайыһатыбын. Дьоччотугар тоҕо хурнула сидетин талыккыный? Бэбер бастыр. Хөбүлүүбүн. Бастаан булана туохха барах актерскайга. Ону булана так актерскайга барых бутум онтон мамам булана мамалаах папам честно говоря хаябыттара переубедили туох диэбиттэрэ туох творчество үлэ культура үлэһитэ наһаа ыарахан диэбиттэрэ тойтаххына постоянно дьэ бокуой уһуоххун постоянно дьэ хамнаһа кыра диэбиттэрэ уонна ол иһин Мен 10 саастаах кысыттан иһиттэ иһиттэҕим ньымытта. Ол иһин чабарбатаҕым актерскайга. Ата агитига туха кибитим бюджетка. Актерскайга. Онтон чача журналист болууччу диэбиттэр, аны мен ну ладно, журналист болом диэбит. Эн Ньурба лицейин бүтэрбитиҥ? Ньурба лицейин бүтэрбитим. Туох гуманитарный да? Туох диэн гуманитарный диэн буотах били туох диэнтэй экономическое направлениелаах. Были общество знания, история, экономика, он бар хайыр этибит больше. Он уклонный уклонный это. Ото мен билер билен эн одноклассниктарың бигүөрүм тоҕолоруҥ юрист помидор надо да Надо, надо. Бүтэһик угол. Юрист да. Юрист, экономист, Да, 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 то ли это уклон больше туоҕата. История, обществознание, экономика. Ол иһин били Алена билэҕин бутта мин подругабын, чугас подругабын. Кини булана юрист. Билигин тугу дьарыктанаҕын? Билигин булаана блогпун хайыннарабын. Оҕобун көрөбүн. Оҕом булаана хомойуох иһин били туохтаах, аутизмнах. Ол иһин булаана били полностью били тоҕустан алтаҕа дылы графиктаах үлэҕэ кэлин лиркэҕим честно говоря. Тойтахханаттан оҕобун онно реабилитациялыахха наада, онтон онно барыахха наада, то есть элбэх баай тохторда, нюанстардаах. Ол иһин булан хомойуох иһин оннукка кириэхпин баараппын. Оны дьиэ бэйэм даҕаны били туох киһи буотахпын били маннык дедлайн бачча оҥоруохтааххын, баччаҕа туран кэлиэхтааххын. Оннук я больше про били творчество, больше про свободу, ол иһин честно говоря, они били рамка бэйэбин киллэрэрбин сөбүлээппин дьиһэн эттэххэ. Киэҥ куоҥ иһэринэн, арый тыынардаах, Да, да. Арый били бэйэм более свободно, бэйэм чуть ли били гибкий графиктаах дьахым барым. Честно, бэйэбэр он близкий. Эп онтон дьэ хайдах үлэҕэ бэйэҕин көрөҕүнүй? Хайдах үлэҕэ? Мин ханыахпар иһин биирэ туманнык үйүн тухары сылдьыбаккын буо дии. Ну, конечно. Биир инники былааннарын биир хайаан да бааллара буолуо. Урбаник болхумарым. Но туох Урбаанньык буоллахха, соответственно, били тохтиһанылар дьоннор. Бэҕэр үлэлиигин тэһэ утуйах на самом деле оннук Эн бэҕэр үлэлиир буоллахха өссө элбэх үлэлиигин на самом деле. Ону бэйэм били чугас доҕордорум, онно били билэр дьоннорум да по блогу коллегаларым бээлэр урбаанньыктар ойун көрөбүн хайда үлэлииллэрин. Постоянно хайда туруххана да хайыххана да били подружкалаахпын Саяна диэн кини бэйэтэ тохтаах недвижимости тохтаах агентство недвижимости о дьэ хайда үлэлиирин көрөбүн онно дьэ дьабаннык буолар бэҕэр үлэлиир диэн дьаҕайыыбын утуйа короче Ону көрөҥҥүн дьэ бэйэҕин эмиэ итинник үлэлиэхпин хэбэбит дии. Хэбэбит тойдаххына мин бэйэр үлэлиир буоллахпын дьэ туруоҕум. Дьэ миэхэ наада буоллаҕына дьэ турабын дьэ. Дьэ кыһаллабын дьэ кырдьыктыы. Бэйэм более били ответственность киһибин, честно говоря. Наада буолла турабын. Хоть түүнү быһа утуйбакка да буолам, если хэтте туруха хэтте турабын. Айаандааны. Оннукпун. Аха, бу биһиги буоллаҕына бу хара угуохпут иннинэ сыырын кутан кэбиһэр эбиккин дии. Онтон үрдүө помидор кунааччым. Эн таһарамы кунааччым. Мин буллаана били бухан бүппүтүн кэнтэн аҕайах дьэ мүнүүтэ. Вот он кыны это кому как нравится. Это кана били маннык эддук таха более схваченный болар. Били маннык тохтим болар. Сыр хойдан гуттаха били более били ухаанин катакка дибет да билен уулар болла ди. Мен хөбләппин. Наха блин нягайдан ригин. Олиһин уох. Лучше хам туттун онно спокойно хиякка тагас кыйын түйүү. Дьэ онтон холор бу үөрэххин бүтэрээт даҕаны ийэ буолбут эбиккин дии. Эп уонна оту бу манна биһиги көрөөччүлэрбит ортолоругар иһин биир итинник кыһалҕалаахтар бааллара буолуо. Бу оҕолоро туох диэххэ сөп эбитэ буоллар, сөпкө туох диэн этээччиккитий? Оттон Особенные диэн ушулаттахха ону тиллер. На особенные диэх марапна так. Хаддара то термин ди, как будто особенные да. Э отончо бу оҕуолуҥ диагноһын оҕун диагноһын билэн бараҥҥын ылынар төһө ыарахан этэй? Честно эттэххэ билин да ылынар иликпин полностью тойдаххына. Тыырхан баайынньык атын оҕолор кытта һэн бир хочешь не хочешь тэҥ диигин. Тойдаххына эн оҕоҕор үчүгэй баҕараҕын бу. Все-таки ийэ быһыытынан оҕобун таптыыбын бу. Ол иһин кини полноценный оҕо ааһыйын ааһарын баҕарабын бу бытта. Любой ийэ курдук бытта. Оны көрөҕүн, атыттар булан маннык успехов добивается, ханнара били баран кытталлар, ханна хайла оны бэйэн оҕом булан хатан да хаҥарбат. Это очень обидно. Но скорее были обидно было за сына, потому что мен били үчүгэй өрө баҕарабын. Оны кини хатан ол мен баҕарбыппа хатан хаябат били ну на данный момент оҥорбоппу хатан вот то холобур онно манна там кытта мен кини били плавание бирих барбытым холобур бэм беребин хаджам русска хайырытым жомин оҕом бартын хатыы болуо вообще плавание хаджар болуоға конный спортке бериэҕим английскийге бериэҕим барты бериэҕим били математика да шөй болуоға да все үҥкүлүр да болуоға ыллыр да болуоға это аарынник бэйбин хаясиппин накручивать даасиппин Оны төптүрт була алды. Ол иһин күндү көрөөччүлэр инник наһааны кручевойдаамын. Главное здоровый буолун диэн эптэ. Оннук. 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 Онто билигин элбэх реабилитацияҕа да сылдьаҕыт, үөрэххэ да сылдьар эбиллии баар. Бар, эбилли. Оны самое главное били все-таки төһө даҕаны особенный даҕаны иһин оҕо обычный. Кини били тугу считывайдыр иһин бир ааҕар. Эн хайдах состояниела сылдьаргын, хомой сылдьаҕын ду, үөрэ сылдьаҕын ду, или эн кыһыра сылдьаҕын ду, ону барын өйдүүр кини. Төһө да били обычный оҕо курдук буолбатаҕына өйдүүр иһин бир. Ол иһинэн таптыаххын наада просто. Хайда барына. Ол мин ол туохха сылдьам стадияҕа. Именно стадия принятия мин ожиданием курдук буолбатах, а хайдах баарынан. То есть мин баҕарбыт маннык муунча маннык баҕарбытым маннык баҕарбытым буолбатах. А оҕом бар, да, кини не такой, как все, да, кини особенный, но мин кини хайдах баарын таптыктахпын да. Вот оннук туох хадьам стадияҕа билигин как раз таки. Отон бэйтин баҕарарын этинер ду? Хуох. Вообще аңарба. Кини болланы максимум маннык поведениетна нин Поведениетна көрдөрөн хэп маннык хиэтер хэп манна маннык иджер. Инне все. Иннигер. То есть хатан ыйбат игин. Ол ол индебет. Эп онтон же хин бир маннык төрүппүттэр бир сэрги болу дип эбэҕитин кытары. Биссин, аха. Биссебит, онна били, ну, туох били, наһаа дьүөгэлиилэр курдук буолбатахпыт, гынан баран били өйдүүп бу, би проблемалах Эйни меха карар өйдүүр болуға. Буолуоҕа. Энниги битиэр. Хин бир эн таах олорбоккун, бу аңардас блоккунан эрэ буолбатаҕа буолуо, хин бэйэҕит дьыала тэринэн үлэлээн эрэҕит. Ата кэргэммин кытта кэргэним туох диэр физик. Арба диэбит. Арба арба кини барды. Оттон кэргэним туох үөрэҕинэн буолана физик, физик-теоретик, туохха үөрэммит эмиэ СУФУга. Онно булана бу икки сыллааҕыта, кстати, стобальнигы ииппитэ. Кини булана били учутал республиканский лицей-интернат. Кандидат физмат наук, вообще-то өйдөҕүн киирэн тыйбыт. Ону тугу стобальнигы ииппитэ, ону булана туох улахан достижение диһаным. Тойдоххана все-таки учутал буолаҥҥын эн төрүөххүн наада. Мэники учутал буолбат. Кини буолана били оҕоҕо били чисто урок бердим, оны бардым буолбатах. Кини буолана оҕо реально кыһыллым били хитиһен баҕарар, өйдүөн баҕарар. То есть кини буолана результат күлэлиир. Били просто бердим мэ документ олордум мэ буолбатах. Реально үчүгэй баҕаран прям дууһатын ууран туран үлэлиир. Реально онду киһини впервые көрөбүн. Серьезно. Ала тикене хана элбэх үөрэнээччи кэлэрэ буолуо. Кэлэр, ыныргар бах. Дьэ биһиги буллаҕына Манаугабыт. Аха. Бу аһыыта суох. Аһыыны хиэбэ дьоҥҥо аналлаах дьэ пиццабытын буһара ууран кэбиһэбит. Наһаа үчүгэй буһар диэн алгыыбыт. Алгыыбыт. Тахан Аха, аллара охсут. Бэт буолуоҕа. Оны карадаһын төһө гынаҕын? Хүс оҕуһун. Просто мына туох таймер уруох канады. Таймер на 12 минут. Биһиги биир пиццабытын буһара уурдубут, онтон иккис пиццабытыгар киирдибит. Бу пицца буоллаҕына аһыы буолар. Баттаги аһыыны сөбүлээн сиир дьоннорго анаан. Это острый. Острый. Э, бу манна буоллаҕына помидора бачча сөп буолара буолуо. Дарина асчыта көстөр, дьэ бэт түргэн тарҕан тутула хаптылаах уонна кычыкен бу бүгүн бэлэмнээн кэлбит астарын бэт түргэнник буһар астар эбит диэбит да. Хайан учуттатаам дитта. Телевидение. Эп онтон дьэ арай тестэбит бэлэм буолбатах буоллаҕына хайдах оҥороҕунуй тестэни? Пиццаҕа да. Это обычный. Уу кутабын. Это үүт кутуохха. Бурдук кутаан оны биир хымыт. Онна туох разрыхлитель чуть-чуть. Дороһа хуох көтөхтөрбөккө тута. Тута, бәтин. Ну, можно были город оҥорооччу. Кстати, город нем еще ба буолар, но өрбай хайыхха надо. Туохха деревня город оҥорооччу. Туохта небачан деревня хайлааччы оҕо Он город эбидер кефир. Бииргэ төрөөбүттэрин дьэ туох идэлээхтэрий? Ханна үөрэнэ сылдьаллар? Эн хаамылаханнараҕын? Аха, хаамылаханнарабын. Миттен үс сыл балыс балтылаахпын, Динара. Кини баланы Агикига үөрэнэ сылдьар. Блин, Агуик буолбута дии. Аха, Агуик буолбута. Онно баланна туохха үҥкүү туох хореография үөрэнэ сылдьар. Ото ийэлээх аҕатын курдук буолбут Аха, ото биир аппатах бары. Ото эйигин культураҕа ыыппатахтар, онтон иккис кыстарын О дегеннер уже били хаһасты үөхтер орыйын хоть куда дии кырдыга. Меха балана били выбор баарыта буолла дии. Все-таки били туохпун били эппиэтинэстээх оҕоспун. Вот блин, самоутверждайся гымаппын. Кынан баран били больше туох оҕоспун били. Конкретно билер этим бу либо манна барабын, либо манна барабын. От кине балана өр бай баһарым тахтара бастаан то баспытааталга үөрэммитэ, онтон баран Бүлүүгэ үөрэммитэ, онтон билин үһүстээн үөрэнэ сылдьар туохха Агуикка. Дьэ бүтэрэн эрэр, тугун бу йыл дипломная. От иккис балтым булана туохха үөрэммитэ бастаан гостиничное дело. Онтон булана билин туохха сылдьар иякын туохха СУФУга. Эми бүтэрэн эрэр туризм буоларга бэлэмнэнэ. Туризм. Э, туризм өттүгэр. Онда кыра уолгут Кыра уолбут миттен 15 сыл балыс. Оскуолаҕа үөрэнэнчэр лицейгэ ми Ньурбаҕа. Онтой вот шахматист, бики математик буолбут. Бары тохпут, бары гум өттүлүбүт бары. Математика олох куһааммыт. Алгебра нэһиилэ туттарбытым. Егени нэһиилэ туттарбыта кыһаллыбытым. Но билбэппин. Оны бэйэм главное физик кэргэн таҕыстым. Эп онтон мин холобура маннык диэн көрөбүн. Эти точно наукаларынан дьарыктанар, үөрэтэр, игин математик болун, физик болун наһаа маннык серьезный баҕайы улахан хаҥата иҥэтэ суох диэн өйдөбүл бар сеп. Онтон эн кэргэҥин буллаҕына били ыллыҥ уһуллуҥ ыйпаккын да быһалаахпыт. Ыйтабын. Обязательно туохтаах бу личное пространство бу. Просто кини мин блог бар кыһаллар эмиэ Кини булана даже бэйэтэ сөбүлээбэт да булан барахсан миэхэ үчүгэй буоллаҕына хайыан сөп навстречу барыан сөп. Холобура ыллаа проекка кыттыыппыт. Оо, той ыллыырын сөбүлээбэт дьиигинэн. Билбэт туох киһитэ бол, наука киһитэ бу. Ол иһин били творчество ему бадах бу. Оны мин дьэ дьэ баһаалыста чэккен таххан ыллыаххары тоох кытсыга били Сергелээхскийэ гыни баһаалыста таххан ыллыахха диэн оттон. Ылласпыта. Хата ыллаабытабыт да? Ыллаабыта. Манан быкаҕа мен ыллаабыт Онон ырыттан наһараах буолбатах быһылах түн Ото папата ырыһыт этэ. Папата хомойуох иһэн били күн сиртэн барбыта. Икки сыл, үс сыллаата, аха үс сыллаата. Ырыһыт этэ. Үрдээх ырыһыт киһитэ. Или мамата, кстати, кэргеним мамата ийэтэ Ньурбаттан дьар. Э, хайа. Ага. Туга папата мэ хаҥалас. Ол иһин мэ хаҥаласка олсуйбуттар. Ол иһин биир раз хайааппыт ээ. Эжи диватлыы курдук уже. Ньурба буолан. Уопсай тылы Разы булам. Кини Ньурба диэбитэ раз. Э, иши иши. Наһаа үчүгэй дии онтон сайын буолла даҕаны эбэтэр уһун өрөбүллэргэ чугастыы Туохха мэ хаҥаласка таххабыт. Та постоянно таххабыт били бырааһынньыктарга еген. Там 8 марта да 23 февраля оны бырааһынньыктарга таххабыт. Эп онтон кэргэниҥ наар үлэтигэр буолуу буолуу. Аха. Аха, эн буоллаҕына. Аха, онтон эн буоллаҕына били уолгун кытары уонна бэйэҥ да дьыалаҥ элбэх буолуохтаах дии. Иллэҥ кэмнээххит дуо? Муна хайдах атаарабыт? Баа бу иллэҥ кэм. Мин больше били туохпун дьиэ кэргэҥҥэ нацеленныйбын. Ол иһин төһө да иллэҥ кэм көһүннэҕинэ сразу били семейный выход да ханнара баран пикник да пикка дыл ойуурга баран или там паркаҕа тахан күлэ диибит онно катаар хатыбыт били больше семейный өттүгэр хайыыбын тойдаххана били телефоҥҥа маннык бары маннык биидиибит туохха тугуйуобут да семья вот ахуппут оччоону а если би семья буоллахпытына то бары бииргэ досуг да туспа свободное время бииргэ тарахтахпыт ыттаахпын үчүгэй бай мальтеза молли диэн Кинини кытта интаххан күлэдиибит, хүрэбит, хайыбыт. Хадыттаах умшой тайдаха бэйэм биле хүрэх хүрэх ох бай диим. Хытыахпын иһэм дьигинэн биле. Э ай таххан хаппаппын. Онтон ытым баа булана биле уже вынуждена таххаган. Биле күлэдээри хаyaары ол иһин тахан хамаан хап. Дарина оттон биһиги проекттарга төннөххө хэ. Мин это бэйэм бу проегы илэн саҕалаан ыыптыспыт буоламмын билэбин. Наһаа бириэмэҥ киибэт этэ. Туохха да, эти үҥкүлэ да. Аха, үҥкүл Э, тиийэр этэ, на самом деле. Тиийбэт диэн хам эти. Тиийэр этэ, тиийэр этэ. Тиийэр мен билбэм тугу хөбүлүүбүн. Занятый буоларбын дьиэнэн. Били бу бу проектка хаджам бу проектка меха үчүгэй оннук. Онник туох график. Били свободный буоллахын уже уже оҕом манныгын токуйдан кирем бараан. Били бэҕэн самоуничтожение кирем бараан. Это куһаҕан эти психика на самом деле. Отен бэйэм били постоянно иллэҥ уох буоллаххына уже он ханаабаккыннаан уже страдайды да время уох диэбит курдук. Ол иһин миэ наһаа үчүгэй этэ ол үҥкүүлээкэмэ. Просто ырбытым, кстати. Хас киле түөт киле бырахпытым. Машиутта. Миэхэ элбэх этэ. Отон эһиги өссө успейдаан бэлэмнэммэтэтин дьэ Алешам кыыһырар инэтэ быыһыга. Отон, как сказать, Алеша үрдээн тулуй хаджута диэххуннар. Ага. Еще бай партнера дьиинэн. Просто били параллельно үс проекка кытта сылдьыбытым. Этин күлэ онно биир лапта гейм диэн, оннуса биир ыллааҕар чиллэһэ Ол иһин улааны, конечно, кыыһырар бу, но хем би тулуйан сылдьыбыта уол. Но, кстати, этэбин, хаамай күлүүлээх ситуацияны. Ити икки күн бэлэмнэммитин күн хаам еще буолбута. Икки күн бэлэмнэммит ити туох Пушкин, муза и Пушкин поэт да. Ол икки күн үөрэппитин күн. Ото хуох үҥкүү стилейи хаһып түбэспитэ буолуо. Да, меха еще это, потом это были более про пластику, вот это все люблю. Или хип-хоп, не, это не мое. Больше были про гибкость, про пластику. Бэм, туох там, музыкальная школа. Шпагат индюхебин. То есть тоҕоттум растяжками нормальный, ол иһин ити тох еще чэпчэкитик. Ордук табыллыбыта Табыллыбыта. Онно били дьиэбэр түүн утуйбакка барахсан үскэ дылы видеоны көрөн иһин үөрэтэр дьиэбэр хатылыыр этим постоянно. То иначе никак был. Суббота буолла бу хаан меха четверг пятница халла. Понедельник среда, понедельник вторник среда көппүтэ уже четверг пятница халла. Вот ол иһин вынуждена түүнү быһа үөрэппитим. Кухня хатылы хатылы. Онтон да үҥкүүлээн бараҥҥын бэйэҕин көрөҕүн дии эфиргэ. Аха, туох санаа кэлэрий, туох чувство кэлэр? Надо похудеть. Амбастан да. Мин бэйэм аһыырбын наһаа билибин. Роско аһыырбын аһыы тыамататы. Но оттон надо держать себя в строю. Все-таки кыныххын бар был, ырыххын надо води. Ол иһин били камера были киһини полнитти. Бэйэм билэрим буолуот Алена вот плюс 5 килограммов өссө омон солорго уһуллам башыт пахай өссө нремис кыбыстыбытын даже онтон камера көрөм надо ырыхка надо диһанаабытым оны били бэйэм тохпайбын били. конкурентный вайбын, типа, көрөбүн батын кыргыттары. Ну, Диана лагын үргүшөйдер да, ким Ксюша үргүшөйдө. То есть, елка! Испархан үйрөтү, мин хата били үҥкүү бодахпын били профессиональный кине курдук, көстөр тугум били где-то мөлтөхпүн, где-то кыаммаппын, где-то атаҕам хитере барбат, подъем тардылар, ну, то хими буолар бут, үҥкүү профессиональный бодахпын. Но, ол эрэн хим биир куһарыхын баҕараҕын. Ну, хотелось бы, конечно, не без этого. Эбитте булахпыт хата. Дьэрэ уонна эмиэ 12 мүнүүтэҕэ уган кэбиһэбит. 180 градуска 12 мүнүүтэҕэ уган кэбиһэбит. Дьэ, билигин биһиги бастакы пиццабыт бэлэм буолла, иккис пиццабыт буһа турар кэмигэр кекспытын оҥоробут. Сөп, бу кекс былаана аны уратылаах. Бартын бэйэҥ айдын. Бартын бэйэм оҥордум. Ото били туох буолуо дии, сүрүн рецебигэр бэйэҥ уларый киллэр. Уларый киллэрбитим, аха. Туох икки хымытылабыт. Онно бу именно хаама секрет яманда да үттү карар буохтаах банааммыт. Тайдаха били от киоҕын банаан били хаябаппа. Кытаанах. Кытаанах бу. Оли манна хымнаас буолнаады итти. Вот итини Сөп, мен арастан кебейим. Аха, араста. А онна бу обиһаат комнатная температура буолуохтаахтар. То есть холодильникта сразу ыллындааны хаябаккын. Иккиин чаас таһаджатынан. Э, били таһаджабын. Таһыгар. Таһыгар. Ага. Эп арыһылас болуннады буһарга. Очо шөдү тахха тестим. Уонна биһиги холобура эһи бир бисквиткен курдук оҥоһуллар буоллаачы. Блендерынан, миксеринэн туһанар буоллахпытына олох бартын илиигинэн. Мин бартын на глаз оҥоробун аны. Билимэн граммовкадан не хаябаппын. Көрбөккүн. Ага. Оны бу бу банан плюха диэн эн наһаар баха халкуппаккын тойдахха банан уже сладкый. Ой бэйэтэ хаахырда уже. Ой нормально. Арба кылын көрдөххө Дарина, холобура кэнники дьоннор бу били ПП ала төһөпкө аһаа. Минниге хиэбэппит, арыын хиэбэппит, килиэптен аккаастанып диинчи дьоннор наһалбахтар. Эн олор кэккэлэригэр баргын да? Хоро барбын. Чэһэрэттэххэ бэйэм хөбүлүүбүн эманнык. Били мучной хөбүлүүбүн, хаахырдааҕы хөбүлүүбүн. Оны били бэйэм били склонная к полноте. Мучилаттаххына тайдахха кыратык аһаата холобу үс неделя иһигэр түөт килэптим. Вообще сразу, моментально. Долин вынужденнары. Чэбиһиги бастаан тиэстэбитигэр сымыппытын олоҕу үчүгэйдик үлүннэрэрдии оҕустубут, ол кэнниттэн ууллубут арыыны куттут. Ууллубут арыыны куттут, эбэһэ сиир Маргарин буотах билин маргарин составын ырдьаабы. Честно говоря, ол иһин лучше сиир арыыны хайыхха наада. Мин буланы биле туох эбээлээҕи эбээлээҕи манна кимнээҕи ыыталлар сүөһүлээх дьонно биле Петям туга дьонноро. Дьонноро. Ага, эбэһэ ыыталлар, бля арыы элбэх баайны онон оҥорон хайааччы. Ну, конечно, калорийно, но очень вкусно. Оттон хас биирдии хаһаайка бэйэтин кухнятыгар, бэйэтин дьиэтигэр астыырын ордук өһөбүлүүр уонна туттар малын халын эмиэ били үөрэнэн хаалар буллаадьы. Ол курдук эмиэ Дарина малын халын туттар иһитин хомоһон бартын дьиэ кэллэ бүгүн. Оннук Так, бу туох куттубут? Бурдук, эмена глаз. Онна туох кутабыт? Разрыхлитель. Ман не хыллыбыт бананы. Эбдиэт кутабыт. Банан самый хөбүлүр тугум мин. Фрукта. Били таахырда. Оны хаамай калорийда. Хаамай калорийда, онно били минньигэ сыттым. Киин тото йыгын яблоко ең башта тарбат деді. Ото бу да тарар. Ол банановый кекс хөбүлүбүн. Үтте. Күйдүм. Кестең бэлэм буолла. Бэлэм буолла. Дьээрэ билин ыламмыт формабытыгар кутабыт. Манна курдук примерно убаҕас буолуохтаах. Да манна туга густотата. Эн битах кыаҕа. Хада неудобно ведь, конечно. Аһыы, ол ата острай диэххэ да? Острай. Аһыы пиццабыт бэлэм буолла. Бу алгы биһиги духовкабыт итиитигэр аламмыт кекспытын. Дьэмиэчэ байдык буһар диэн бараммыт алгыыбыт уонна час аҥаарыгар буһара ууран кэбиһэбит. Дьэ уонна билигин час аҥаарынан биһиэхэ минньигэс кекспыт бэлэм буолуоҕа. Дьэ Дарина. Бэйэтэ айпыт эбэн сабан оҥорбут кексын дьэ буһан таҕыстаҕына боруобалыахпыт. Кэтэһэ турар кэммитигэр Дарина, эн бэйэҕин чэ 10-15 сылынан хайдах көрөҕүнүй? Бастатан туран оҕом доруобай буолун баҕарабын. Оҕом үс оҕолоохпун. Онно бастакы уол дити. Онно иккис үһүс, иккис кыыһы баҕарабын, үһүс уолу баҕарабын. Уол тыраһы честно. Үс оҕолоохпун, бэйэм туора дьыалалаахпын. Маннык супер успешный маннык какой-то бизнес потох меха были главное духа бар үчүгэй буолун надо. Оннук курдук баарабын. Антон кэргэниҥ? Кэргэним туох директор РЛИ буолар буола, скорее всего. Онно туох частная школа арыйыахпытын баарабыт, олимпиадный. Тойтаххана хотору, допустим, ИГЭ ылан гастахтарына, оннук көмөтүгэр ылар түгэннэригэр обычный оҕолор да, ну, обычно хахайрын оҕолоро олимпиаданан через киирэлэрин курдук. Тойтаххана биһиги олимпиаданан эрэ конкуренция биэрэ кыахтаахпыт. Центральныйдарга. Олор Москвалар да, эти Питердар деген да. Инникитин. Инникитин. Оттолон нэн эмиэ түһүүкүс буолаҕын. Ото, конечно, поддержкалыыбын бу. Еще идеябыт таттан. Он хахайрыттан барыам хуоҕата холобур. Хахайрын өллүбүт. Төһө тымныыта диин төһө да минус биһан буолар диин өбүлүүбүн хахайрын. Төрөбү дойдум улаа. Хас биирдии киһи ордук дьахтар киһи диэн этэллэр дии. Бэйэтэ кистэлэҥнээх, дууһатын уурар, этинэр киһилээх буолар диэн этэллэр. Санаатын үллэстэр, чугас киһи оннук киһи эйиэхэ ким баарый? Басатын туран, конечно же, кэргэним. Буолла. Ким буолуо онно? Кэргэним хаамый дууһабын кини хата арыйабын да, туох баар ыарыыбын билэр да, туох баар үчүгэйбин эмиэ билэр буолла. Онно мен бэйэм чэһин эттэххэ билэ туох төһө даҕаны билэ хытыы курдук көстүбүтүм иһин самооценкам шаткай муннук. То биир күҥҥэ о куртойбун яханыбын, о бартын хатыыбын, хасына о баш хатууда хатаабаппын, даже тестем таххабаппын, ник энник моменттар бааллар. Биле туох туох киһим буолла, эмоциональный эмоциональный дьоннорго энник буолар эбит. Ону биле Петя кэргэним туохха хайыыр биле биир кэминэн сылдьарга үөрэтэр. То есть грандиозный буолбатах, уонна ничтожество буолбатах. Аманы биир кэминэн ортотунан сылдьарга. Оннук кэмин кини биле үөрэнэ сылдьабын. Билин процесс эмиэ. Тадахха би олох саан тохор үөрэнэ да. Тойдаххана биирдик биир кэмҥэ кэллин возрастка да хаскар ону бартын билэн буолбатах. Ан олоҕун саан тохор үөрэнэн диэн. Урehen билэн мен оннук көйөн дьон билейин как раз таки. Дьэрэ биһиэхэ билигин барыта бэлэм буолла. Студиябыт сытан аһаа минньигэс кекс сытынан олох туолан хаалла. Дьэрэ Дарина ылыхха. Ой, кода, биттээн. Хайа хайдаҕай табыллыбыт да? Табыллуу курдук атты көрүҥүнэ. Үчүгэй курдук. Ити баай болуу. На, үчүгэй болбут. На, үчүгэй болбут. Наһаа үчүгэй буолбут дии, красота. Пугнаас буолбут дии. Банан хата кэлэр дии, ыска. Дьэ эрэ күндү көрөөччүлэр бүгүн биһиэхэ ыалдьыппыт Дарина чаас аҥаарын иһигэр дьэ олус үчүгэй тотоойу уонна били этэргэ дылы оҕо Дьэ, олус сөбүлээн аһыыр астарын пицца уонна минньигэс кекс буһаран буһаран бэлэмнээтэ. Олус үчүгэй, биһиэхэ манна студиябыт наһаа үчүгэй, бит минньигэс сытынан туолан хаалла. Дьэ, уонна оттон саамай биһиги сөбүлүүр түгэммит амсайар кэммит кэллэ. Дьэ, амсайыахха. Мин буоллаҕына туох баар бурдук аска хаамай тугун сөбүлүүбүн биле. Хоруоскалаах өттүн. Кытытын дьэ. Апнаах Сып-сымнаҕас. Онно үчүгэй диэн бирнэ сладкай буолбатах. Мин манна өлүү. Наһаа элбэх сахар эгин хуох. Банан минньигэһинэн толорон кэбиспит. Вот при желании манна сахарная пудра эбиэх хаһар. Ким сладкое хөбүлүүр. Үрдүгэр манна прям. Хостоотун он сразу кутаҕын. Наһаа үчүгэй өсө хойбутун кэнниттэн сүөкэйдээн, арыылаан, барыанньалаан эбэн араас отун көтөрүнэ иэххэ Олус үчүгэй. Дьэ уонна биһиэхэ манна оператордарбыт үлэлиир айар бөлөх дьэ пиццаны иһэрик кэтэһэн аҕай тураллар. Дарина оттон биһиэхэ бүгүн бириэмэ булан кэлбиккэр махтанабын. Хачыдык ыһа тоҕо кэпсээн, аха, инники былааннарыҥ барыта ити эппитин курдук олус наһаа чүдүк туола турдуннар диэхпин баҕарабын. Уонна Этэҥҥэ этэргэ дылы доруобуйаны эрэ эһиэхэ баҕарабын. Билигин оттон кыра уолчаан детсадка сылдьар кэмэ, уһуйааныгар сылдьар кэмэ, онон дьэ арый бириэмэлэнниччэ кэллэҕиҥ дии. Оннук бу. Дьэ, уонна то биһиэхэ кэлбит ыалдьыттар көрөөччүлэрбитигэр бэйэлэрин ханааларын тиэрдэллэр. Күндү көрөөччүлэр, атын бастатан туран баҕарыам этэ дьолу. Онно туохтарга эн ханаан этэбин, эдэр кыргыттарга астыыр диэн наһаа үчүгэй. Онно элбэх араас рецебы булан, элбэх араас рецебы боруобулаан, асты таптаан, онно асты астыыр диэн дьолун билин диэххэ. Олус үчүгэй. Дьэ күндү доҕоттор, күндү көрөөччүлэрбит Дарина эппитин курдук, туохтан да чаҕыйбакка астыырга үөрэниҥ, астыыргытын таптаҥ уонна астаабыт аскытын астына аһааҥ диэн ыҥырабыт. Уонна Минньигэстик аһааҥ!